Bonjour, moi c'est Annabelle, gérante de Tiroli Snack à Poudre d'Or. Tiroli Snack, c'est un plat typiquement mauricien. Le matin, ou gagn dipin. Ver 10 er, koumsa, nou bann pla koumans pre, ou gagn diri, kari, minn frit, ri frit, bol ranverse, ri blan. Voilà, lanbians isi, nou bann klian, zot ador deor, parski mo'nn les enn lespas zardin, enn teras ouver, kot ena parasol, latab, e tou dimoun kontan asiz anba pie mang. Nou trouv a Poudre d'Or Vilaz. Li trouv zis apre dispanser, 100 met de la station de police. Pou koumanse, kouma mo'nn retrouv mwa kontan pou fer larestorasion? Be, mo ti ena enn kouzin ki ti apel Kingsley Hanson, kot li ti ena enn catering. Sa, mo'nn koumans travay avek li. E la, sete enn catering familial, kot ti ena mo papa, mo tonton, matant. E la, parkour inn aret an plas. Mo'nn bizin al fer lezot travay. Me alalong, telman ti pasione par lanouritir, kan mo'nn al lor Grand Baie, Matikay Snack ki'nn donn mwa lasans. Genel inn donn mwa lasans pou travay avek li. E kan mo'nn arete laba, mo'nn al travay enn tipe avek Yvonnette Bardin, Ti Koulwar. E la, enn bo zour, mo'nn deside pou lans mwa, pli pre de chez moi. Kan mo'nn koumanse, be, mo ti pe esey fer boulet. Ti ena enn misie sinwa lor Rosil. Mo ti pe gete kouma li fer boulet. Be, mo'nn eseye, mo'nn trouve mo kapav fer. A se moman la, kan mo'nn koumans mo biznes, e mo'nn koumans par sa mem. Kan mo'nn lanse, sete chez moi. Ti ena enn dokter vinn travay dispanser isi, li dir, "Madam, enn minn bwi pa kapav amene sa. Mwa, mo pou vinn manz lor teras, mwa." Dokter koumans manz lor teras, be ena lezot dimoun osi ki vinn manz lor teras. Mo pe gagn tro boukou klian. Be sa kou la, mo nepli ena lakaz pou reste. Be vi ki sa lakaz la ti enn lakour abandone e pa ti ena personn, be kan propriyeter la inn vini, mo'nn demann li. Anfet, toulezour mo pa prepar mem afer. E li sanze. Seki mo gagne par rapor a lamer, par kont, si zordi mo'nn gagn palourd, demin ou gagn diri ou minn bwi, salmi palourd. E sinon, avek diri, ou gagn, bon, lasezon tang, gagn diri salmi tang, diri salmi kanar. Apre, si vinn manze isi, se diri frikase brinzel ek bomli. Nou Tiroli Snack ouver de lindi a samdi. Bon, depi 7 er lematin, kouma bann klian trouv mwa ouver, zot koumans vini, ziska 7 er leswar. Si zot ena kit informasion, zot anvi vinn rezwenn nou isi, se lor mo nimero personel, se le 5988 55 20. Mo remersie tou mo bann klian ki fer mwa konfians, ki vini. E be, mo espere ki biento bann seki pankor vini, zot pou vini, kot Tirol ena rol. Ti koukou Dokter Mourad, mo dir li mersi, se gras a li ki lor mo teras inn ariv dan zardin, dan lakour. E mersi a tou lemonn, tout lekip, e ma fami, zot tou ki soutenir mwa pou al delavan. E mo retrouv zot a tre biento. Bye bye.